Leiset a hin gam hausa tahtah le genthei tahtah akihal in adimset in, genthei ikisah jeh vangin eisanga genthei jo le vaicha jo jong adimset in ahi. Gam abang chu ahausatnau le achihnauin vanlaijol aphatan, ahinlah gam abang chu nilhuma na atoh vangun nikhat a an nivei ne jou louva ajan gina a kichol ti jong tamtah umin ahi. Mun abang a chun an neh ding neilouva thingna ahilouleh thingphung jung ho pou neh a hing aum kit un. Gah hetthei dinga Somalia gam ho bang khu tujenga jong hahsa mama jeng, vaichatna kokhuh mong monga um u ahin, niseh in genthei athoh jing un ahi. Chuban le Central African Republic gam jong khu songmantam diamond kitam muna gam khat ahin, ahinlah agam mi atamjo khu kelthoh giuva um u ahi. Chujongle South Sudan jong agam mi 70% tabang khun chutabang ma ato kit u ahin. Hijeh a chu agam a chapang chacha nomtah a akichep uva, lekha akisim diu phat laitah in chapang atamjo jingson janson ding kiholin akhosa un ahi. Tunia hi vannoiya gam vaicha pen ho lah a 10 tabang in asei diu ahi. Akhatna dingin Sierra Leone gam hi West Africa gam sunga um ahin, vannoiya diamond mantam pen ho kilahna muna amin kithang ahin, ahinlah tuhin vang hiche gam hi vaichat le lunggim lungkhamna mun khat in aumdoh tan ahi. 1991 a kon 2002 chan a chun agam a hin civil war nasatah ana soh in, mihem hinkho a million sa simin thina ana toh un, agam economy ana suse deh jengin ahi. Hiche gal hung kipatna hi thildang jeh ahipon, hiche diamond ho jeh mama a kona chu hung kipan kit ahi. Tuhin Sierra Leone gam mi 70% tabang hi poverty line noiyin aumun. Agam sunga nikho tha jong nikhat a $2, hiche chu eiho suma 160, 70 lah ho bep ahi jouvin, mi atamjo twitheng le electricity beiyin leingana bang kijuh in hon achengun ahi. Chapang tampi mine kibolna hoa niseh a aneh dingu kiholin na atongun. Agam healthcare system ahoimo behseh jeh in natna neocha jengin jong thina chan alhut thei in ahi. Agam government a kon khantouna thei ding project jat chom chom abolpeh diuvin kitepna um jing jongle, agam lamkai ho a kona nehguh chahguh ahat behseh jeh in imacha khantouna aum thei pon. Sierra Leone gam hi vannoiya agam hausatna le thil manlu anei ho, hausatna a hilouva vaichatna anei gam ho lah a khat ahi. Anina dingin Burkina Faso hi masanga chu Land of Honest People tia ana kihe ahin, ahinlah amaho jong hi gam vaicha gam lah khat in apangun ahi. Agam mi 80% tabang hi lou bola kingama kivah ahiuvin, ahinlah agam asat le agam climate kikhel dan ho jeh hin anche louhing ima atu ho jong ahing thei pon, muchi ima tuna ding lei sangin nelgam atamjo in ahi. Agama nikho tha man hi 100 ham val hamham ahin, nu le pa ten achateu themjil dinga asol sangun natong dinga asol u atamjo in ahi. Agam mi 28% bou hi lekha he ahiuvin, themjila school a che ho jeng jong agam boina, violence le terrorism kichagun setnin aumun ahi. Thingnoi tamna gam ahi jeh in group chom chom in kho ho abulu jiuvin, mihem million sa sim refugee camp hoa soh le kol natong dingin asolun. Neh ding chah ding jong phatah in ape ji pouvin ahi. Hichan hahsatna atu jing vangun agam mite hin nasatah in athoh un, apang hamham un. Ahile tuin Burkina Faso gam vaipo thah ahin nei phat un agam hi ahung khangtou jep jep tan, ichan ahin che jompi diu em ti vang hi seithei ahi naipon, phat ahung che dungjuiya phat in ahin poh ding ahi. Abanin athumna dingin Yemen gam hi masanga chu gam kitup tah le chondan khandan lama jong gam minche tah khat ahin, tun vang gal le tol umna mun gam nommo tah asohdoh tan ahi. 2015 a kona chun Yemen gam ahin civil war nasatah ana umin, hijeh chun agam hi anop le ada kibangin ana lhasuh tan ahi. Hijeh ahin agam mi 80% population ho hi mi panpina a kona bou kivah hing u ahin, agam sung a nikho tha man hi 100 noi lam bou ahin, twi theng don ding le neh ding an hi bailamcha sophah hoi ahipon ahi. Kelhah le chapang ahina banga khanthei louna, malnutrition jeh in chapang 10 lah a li tobang hi ami suhbut ji pon ahi. Healthcare le education system lam jong hatah in alhasam in, electricity le twi theng jong akimuna hahsa lheh in ahi. Niseh in Yemen mite hin gilkel dangchah le agama boina le meithal ahilouleh bomb gin ho aja jing un. Yemen hi vannoiya mihem lungsetna beihela kibolna mun melse pen ahi tin jong kihe in ahi. Alina dingin Burundi hi East African gam neocha hoitah le nomtah ahin, ahinlah agam hi seitheilou khop hela genthei gam khat le kinah akibouna mun khat ahi kit in ahi. Agam pumpi mihem 90% tobang hi lou bola kivah u ahin, ahinlah gamsat le twilet bai jeh in agama chang le mem kitu ho ahina ding bangin ahingdoh jou pon ahi. Agam nikho tha man hi 100 noi lam ma ahin, agam miho chendan a in ho jong leibang kijot a kisa ngen ahin, kolphe meivah le twitheng don ding jong ahahsa lheh jengin ahi. Burundi gam hibanga avaichat nau hi atil abula kon hiti mongmong ahipon, agam political lam kisuh lou jeh le nehguh chahguh tam jeh a hung pengdoh joh ahi. Chujongle 1990s laiya jat le nam kikah a kiboina um chun agam economy tola nemlha deh a ana suhset ahi. Chapang le naosen penglha thum lah a khat chu apengsol ahilouleh ahingmo ahitei jeh in, chapang neochacha hon jong neh le chah holna a na atoh u angai jeh in, agam themjilna mun ho chu chapang mu ding aum ji pon ahi. Hospital mun ho jong lou le ai le manchah imama ho le doctors jong dei banga akimu lou jeh in, natna jat chom chom in alhun bebe un, thina chan atoh nau jong atam in ahi. Kum asang asang a che tah vangin tuni chan a hin Burundi hi khantouna lam in amano nai pon ahi. Angana dingin Mali gam hi gave kit leu hen. Mali gam hi masang laiya ana khangtou mama Timbuktu mite dinga akhopi minthang tah khat ahin, ahinlah tuhin agam u hi vaichatna le boina hahsatna kichai tih neilou gam khat ahidoh tan ahi. Agam 80% economy hi lou bol lam le livestock lam in akingam jengin, chuban le Sahara nelgam akikeh let be cheh cheh toh agam asat deu deu kit toh ahile, hiche ho hin chang le mem kitu ho ahina ding bangin akesah jou ji pon ahi. Mali gam nikho thaman jong 200 noi lam bou ahin, achennau in ho jong leibang kiloi ngen beh ahin, kolphe meivah le don ding twitheng jong dei bangin akimu jou pon ahi. Chapang tamtah jong ahina ding bangtah le akhan ding bangtah in akhang jou pouvin, 2012 kum a konin Mali gam a hin civil war le terrorism nasatah a aumin, agam economy nasatah in asuse in ahi. Themjilna mun ho jong akinungsun gamin, chapang neochacha ho jong neh le chah ahahsat jeh in na akitohsah jeng tan, healthcare lam jong alhahsam mama jeh in, kumseh in jentheilou natna jat chom chom a konin asang aja a simin thina atoh jing un ahi. Agupna dingin Central Africa a um Chad kiti gam hi oil le minerals tamna gam ahin, ahinlah hiche gam a hin amite ho hin twitheng don ding le neh le chah ding alhasam lheh jeng un ahi. Chad gam economy jong hi agriculture le livestock a kingam ahiuvin, Sahara nelgam le agam sat jeh in chang le mem imama dei bangin akehdoh jou pon ahi. Agam pumpi 80% ho hi poverty line noiya um ngen ahiuvin, agam nikho tha lo man jong nikhat a 100 jong alhing jou lou ahi. Don ding twitheng le kolphe meivah jong dei bang akimu jou pon, don ding twitheng lahna ding maimai in kilometer asom asom a sim mun chan chan hi ajot un aga kilah jiuvin ahi. Chapang ho jong dei bangin akhang thei pouvin, natna jat chom chom in aniseh in abelap jing un ahi. Chad gam hin thao ahao in, ahinlah agam nehguh chahguh ahat jeh in agam mi haosatna lampi a apuilut sangin vaichatna kokhuh in apuilut jo in ahi. Themjilna le damtheina lampang jong nasatah in alhasam in, hijeh hin chapang atamjo school jong akai pouvin, damdoi in hospital ho a jong anatong ding ti talou, alou mongmong jong dei bangin akimu pon ahi. Asagina dingin Niger gam hi gave kit leu hen. Hiche gam hi angaina mongmong a agam jong gam hahsa ahin, china chungchona chu agam a cheng mi ho khutnung le athilsem hoa kon hahsatna le boina tamtah ahin lhut kit ahi. Niger gam 80% hi nelgam ahin, hijeh hin lou bol ding kiti hi thil hitheilou bangin akilang jengin ahi. Agam population hi 25 millions aval sen in, hiho lah a atamjo hi lou bol a kivah ahiuvin, ahinlah agam a nichang sat hin akihinsona diu ima jouse atolmang gamin ahi. Agam u nikho tha lo man hi 150 chan jong alhing jou pon, don ding twitheng le kolphe meivah jong akimu pon ahi. Agam mi ho lhambuh le inbang leiya kijut hon acheng un, nisa sat le gol le dai a kon kivengdoh thei hamham in akhosa un ahi. Agam chapang thum lah a khat ho tobang hi school kailou le khasim lou ahin, chapang damtheina lampang jong nasatah in alhasam in ahi. Agam u hi uranium kimu tamna gam ahin, hijongle nehguh chahguh hat jeh hin amipi ho hin haosat le nopsahna kiti ho hi asohpha naisai pouvin ahi. Agetna dingin Central African Republic gam hi gam haosatah diamond, gold le uranium dimsetna umna mun ahin, ahinlah agam mite hi lhambuh ho pouvin neh le chah ding neilouvin acheng un ahi. Agam mi population hi 5.5 million tobang ahin, gamvaicha pen ho lah a khat ahiuvin ahi. Agam hi minerals lamin haosatah hijongle nehguh chahguh le gal le tol aum jing jeh in agam economy hatah in asunemin, jat le nam kikah a kitomona, kidouna hin mihem a millions a sim hi mun chom gam chom a akichaudoh sah loi in ahi. Miho chu gammang lah a buh neocha cha in twitheng le kolphe meivah bei in acheng un, hospital le asunga natong ding akimu pon, malaria le natna jat chom chom alangin, hiho chun agam mi aniseh in athat jingin ahi. Chapang 100 lah a 70 tobang school kailou ahiuvin, in muna neh ding kilo a natong ahilouleh galguh bol ho camp mun dunga adasasa uva galkap dinga kipansah ti ho ahiuvin ahi. Gam dang danga konin company jat chom chom hon Central African Republic gamsunga diamond, gold le adang dang ho akon sumtong mu henlang phatchomna nei jongleu, agam miten vang gentheina le vaichatna in aneilo un ahi. Akona dingin South Sudan gam hi chamlhat ding lungtup a hung kisemdoh hijongle, agam a hin kichaitih neilouva nat le sat thohna le vaichatna hi aum jingin ahi. South Sudan hi vannoiya gam kisemdoh ho lah a akhangdong pen ahi nalaiyin, tuhin agam hi boina hahsatna mun le gilkel dangchah thohna mun hetjingna symbol dan khat in aumdoh tan ahi. Agam pumpi lah a 70% ho hi nikho tha 100 noilam kilo a kivah u ahin, agam hi thao tamna gam ahi jeng vangin, agam sunga civil war le nehguh chahguh ahat jeh in amipi ho adin imacha akanatna aumpon ahi. 2013 kum a kona chun gal le tol jeh in mihem millions a simin thina atoh in, millions a sim ma mun chom gam chom in kihinso ding gelna in ana kichaudoh gam tauvin ahi. Mi thum lah a khat chu gilkel dangchah thoh a lungkham ahipeh in, thinghoh le hampa hamhing ho po ane un, twitheng don ding jong akimu lel lheh in ahi. Themjilna lam jong aumlou tobang ahin, chapang 100 lah a 70 tobang ho hi lekha simlou, school kailou ngen ahi. Healthcare lam jong alhahsam mama jeh in, naoneina mun a anaosen athi ahilouleh anu thi kiti ho jong atamin ahi. South Sudan hi tutu ahin jong chapang le numei ho adinga safe lou pen, kichat um pen gam khat ahi nalaiyin ahi. Asomna dingin Somalia gam hi gave kit leu hen. Hiche gam hi amasan jong neokhat in asei tauvin, Somalia pirate ho chungchang thua hiche video chu navet nailou uleh hiche I button a kahin koi a kona navet thei u ahi. Somalia gam hi twipi in aum kol a, phat khat laiya imama thil le lo kichohtona trade center ana hi chu tuhin mun kichat um pen le kinah kibouna mun pen khat ahidoh tan ahi. Somalia gam hi mihem 17 millions ho vel dinga hi a in u ahin, agam hin kum 10 val lampi hi gal le tol ahin toh in, kilhah ahin toh in, chujongle climate change ti chu gam le go sat le dap kikhel lamdangna jat chom chom ahin toh tou peh in, hijeh ahin agam hi vaichatna mun mong mong khat asuhdoh tan ahi. Kum cheng le nichang sat le twilen lhanglhoh atam jeh in chang le mim ho leigo laiya akeh thei pon, hijeh hin mihem thum lah a mi ni tobang gilkel tah in neh ding kilhin lel jeh in an ne louvin akicholdo ji tauvin ahi. Agam nikho tha loman jong 100 noi lam bou ahin, twitheng don ding ahah behseh jeh in bonlhuh twi ho po adon jiuvin ahi. Agam government hi aumlou tobang bang ahitan, pirates le rebels hon agam hi apoh u ahi. Foreign a kona agam mipi kithopina dinga thil ima hung kithot ji ho chu alhunna ding alhun masangin lamkah lah in agumang doh ji tauvin, themjilna lam le healthcare lam jong pura zero tobang hi cheng u ahi. Hijeh chun chapang atamjo themjilna neilou ngen ahin, natna jat chom chom, malaria, diarrhea le TB kiti ho hin agam sung alosuh in, kumseh in hiche natna ho a kona thina toh adim adoh in aum jingin ahi. Tunia isei gam ho hi alhangpia Africa continent gam ngen tabang ahin, gamdang avaicha tahtah jong um nantin hijongle, Africa gamsung hi world map a kona khun ve jong leu hen, agam mongmong khu gamsa gam, nelgam lin, chutah le nelgam tabang ngen ahin, hijeh a hi vannoi khantouna in aphah lelna mun jong tampi uma, agam genthei jong tam dehset na ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.